Again, I'm Jason. I've helped out in pastoring here at the men's ministry at the church. Yo soy Jason, para los que no me conocen, tengo el ministerio con los hombres aquí en la iglesia. Today I want to bring a difficult topic to us. Hoy quisiera exponer un tema difícil para nosotros. I don't know that I've ever heard a sermon about this in the United States. Yo no recuerdo y pienso que, bueno, nunca he oído un sermón acerca de esto, por lo menos aquí en los Estados Unidos. But I discovered this topic when I was trying to find something angsty in my heart. Pero descubrí este tema cuando estaba lidiando con la ansiedad en mi propio corazón. I was in a season experiencing a lot of injustice. Yo estaba en una temporada en la que experimentaba demasiada injusticia. My workplace was not fair. Mi lugar de trabajo no era justo, no era parejo. The people around me were not treating me right. La gente alrededor mío no me estaba tratando bien. And I was angry about it. Y yo estaba muy enojado por eso. But I was more angry than God would be. Pero estaba más enojado de lo que Dios podría estar. We know that God gets angry at injustice. Sabemos que a Dios le molesta y se enoja con la injusticia. That God likes justice and righteousness. Que a Dios le gusta la justicia y la rectitud. And when people aren't treated correctly, God gets angry. Y cuando la gente es tratada injustamente, Dios se enoja. But I was far more angry than God would have been. Pero yo estaba mucho más enojado de lo que Dios pudiera estar. This unfair situation had me personally offended. Porque era una situación particular en la que yo personalmente había sido ofendido. Something else was making me angry. Algo más también me estaba enojando. And as I began to speak with mentors, I found the topic of envy. Y cuando empecé a hablar con mis mentores, descubrí que el asunto era la envidia. So today I want to talk about envy. Entonces, el día de hoy quiero hablar acerca de la envidia. Not even I have heard teaching about this in my life, not even in Mexico. Le digo que yo nunca he oído un tema específico sobre la envidia y que tampoco he escuchado que alguien lo haya enseñado aquí en México. So, go. Bueno. I hope that this topic helps you to see an area of sin that might be hiding in your life. Espero que este tema te ayude a descubrir cosas e intenciones malas y ocultas que están allí escondidas en tu corazón. I call this our elusive enemy, our secretive enemy. Yo llamo a la envidia nuestro enemigo elusivo, nuestro enemigo secreto. Like all sin, it tries to hide. Como todos los pecados, se trata de siempre busca esconderse. It's very sneaky. Es muy esquivo. It tries to say it's something else. Trata de mostrarse con otra apariencia. But it hurts others. Pero lastima a otros. Y nos lastima a nosotros también. It fuels fire. Se siente un fuego acá dentro. And it's powerful enough to cause murder. Y es lo suficientemente poderoso para provocar un asesinato. We can feel the effect of envy. Podemos sentir el efecto de la envidia. But we rarely call it envy. Pero rara vez sabemos o lo llamamos envidia. We just dismiss it as something less. Simplemente lo disminuimos, pensamos que es algo menor. But what does the Bible say about envy? Pero ¿qué es lo que la Biblia dice acerca de la envidia? And how do we fight this elusive enemy? ¿Y cómo podemos
vencer a este enemigo tan elusivo. That is what I want to address today. Eso es lo que quiero compartirte el día de hoy. So to begin with, I want to start in Galatians 5. Entonces, para iniciar, quisiera leer Gálatas capítulo 5, verse 19 to 21. versículos 19 al 21. Galatians 5, 19 to 21. Gálatas capítulo 5, versículos 19 al 21. Okay, I will read it. Galatians 5, 19 to 21, right? ¿Verdad? Ok, dice así, y manifiestas son las obras de la carne que son adulterio, fornicación, inmundicia, lascivia, idolatría, hechicerías, enemistades, pleitos, celos, iras, contiendas, disensiones, herejías, envidias, homicidios, borracheras, orgías y cosas semejantes a estas, acerca de las cuales los amonesto, como ya se los he dicho antes, que los que practican tales cosas no heredarán el reino de Dios. Sexual immorality, of course that's a work of the flesh. La fornicación y el adulterio, claro que esas son obras de la carne. Sorcery, of course that's not God's will. Hechicería, claro que esa es una obra de la carne. Orgies, no, God doesn't want us to involve ourselves. Orgías, oh, claro, Dios no quiere que nos involucremos en esas cosas. But in the same list, Paul mentions enmity, strife, jealousy, and envy. Pero en la misma lista de esos pecados tan fuertes, Pablo menciona pleitos, celos, iras, contiendas, disensiones, envidias. Envy is no small thing. La envidia no es algo pequeño. If it can be listed next to sexual immorality and orgies, O it's sea, not a está en la misma lista de la fornicación, el adulterio, el asesinato y las orgías. This is not acceptable to have in our lives as Christians. No es aceptable tener envidia en nuestras vidas como cristianos. And even those who are not Christians will feel the effect of this. Y aún aquellos que no conocen a Cristo, ellos también sienten los efectos de la envidia. So we must fight this enemy. Entonces tenemos que pelear que combatir a este enemigo. But it's very difficult to fight an enemy that you do not know. Pero es muy difícil poder combatir a un enemigo que no conoces. In war, it's very important to have an intelligence group to find out about the enemy. Y es importante tener una inteligencia para poder distinguir dónde se esconde y cuándo aparece, porque es muy elusiva. You need to know how the enemy wants to attack so that you can stop them. Quieres saber cuándo y cómo el enemigo va a atacar para que puedas defenderte. So we need to learn about the enemy of envy. Entonces tienes que aprender a combatir y vencer el enemigo llamado envidia. So let's continue to look at what envy is. Entonces continuemos descubriendo lo que es la envidia según la Biblia. The dictionary definition. La definición del diccionario: a feeling of discontented or resentful longing. Es un sentimiento de inconformidad o descontento fuerte. Aroused by someone else's possessions, qualities, or luck. Que surge por querer las posesiones, la suerte o las cualidades de otra persona. Otra vez. A feeling of discontented or resentful longing. Es un sentimiento de descontento o resentimiento largo. Aroused by someone else's possessions, qualities, or luck. Que surge por desear o querer las posesiones o las cualidades o
possessions, qualities, and luck, fortune. o la suerte de otros. You can see this is not happiness. O sea, esto no es felicidad. Nobody wants this. Nadie quiere esto. And it's the way it has to do with how we relate to others. Y esto tiene que ver en cómo nos relacionamos los unos con los otros. There's a pastor that says envy is the pain felt when someone has what you want. Un pastor una vez dijo, la envidia es el sentimiento de odio que sientes cuando alguien más tiene lo que tú deseas. The pain felt when someone has what you want. Un sentimiento doloroso cuando alguien obtiene lo que tú quieres. Do you ever have pain like that? ¿Has tenido un dolor así alguna vez? Do you ever look at others that have possessions that you want? ¿Has visto a otros que tienen posesiones que tú quisieras y no tienes? Maybe they have a ripped body or a chiseled face. O alguien que tiene un aspecto físico o un rostro que tú quisieras tener. Maybe it's their beautiful wife and family. Tal vez alguien que tiene una esposa muy hermosa y una familia bonita. Maybe it's their house. Tal vez es una casa. Maybe it's their job. Tal vez es su trabajo. Maybe it's just the peace that they seem to have in their life. Tal vez es simplemente la paz que tiene en su vida. But if you feel pain for what someone else has, Pero si sientes dolor por lo que otro tiene, we might be looking at envy in your life. entonces ahí puedes detectar que la envidia ya te está atacando. Let's continue. Vamos a continuar. In Genesis, there are a few stories of envy. En Génesis hay algunas historias acerca de la envidia. Genesis 4, 3-5. Génesis 4, del 3 al 5, dice así: y aconteció andando el tiempo que Caín trajo el fruto de la tierra una ofrenda a Jehová. Abel trajo también de los primogénitos de sus ovejas, de lo más gordo de ellas, y miró Jehová con agrado a Abel y a su ofrenda, pero no miró con agrado a Caín y la ofrenda suya. Y se ensañó Caín en gran manera y decayó su semblante. We don't know why God favored Abel's offering. No sabemos por qué no le agradó a Dios la ofrenda de Caín. We don't know if the animals were more pleasing to God or Abel, he just liked Abel. Posiblemente los animales eran más agradables a Dios o simplemente estaba más a gusto con Abel. We don't know why God seems unfair to Cain and Abel. No sabemos por qué Dios parece ser que fue injusto entre Caín y Abel. But Cain's reaction is not okay. Pero la reacción de Caín no es correcta. He becomes so angry, he decides to murder his brother. Se pone tan enojado que decide asesinar a su hermano. The favor that God had on Abel caused Cain so much envy to kill. El aparente favoritismo que Dios tuvo para con Abel produjo que Caín asesinara a su hermano. That's how powerful envy is. Así de poderosa es la envidia. The very first death came from envy. El primer asesinato de la historia vino por causa de la envidia. Genesis 27:41. Génesis capítulo 27, versículo 41, dice así. Génesis 27, 41, dice: y aborreció Esaú a Jacob por la bendición con que su padre le había bendecido, y dijo en su corazón: llegarán los días del luto de mi padre, y yo mataré a mi hermano Jacob. Again, you see envy showing up. Otra vez ves la envidia saltando. Again, it's an unfair situation. Otra vez es una situación injusta. Esau should have had the blessing.
Esaú debería haber obtenido la bendición. Why did God have favor on the younger brother? ¿Por qué Dios tuvo aparentemente favoritismo sobre el hijo menor? If you know about the scriptures, you know it's a story of some unfairness. O sea, tú conoces la historia y es una historia muy injusta. We don't know why God chose to let it happen this way. No sabemos exactamente por qué Dios permitió que esto sucediera así. But again, Esau has a bad reaction to what's happened to him. Pero otra vez, Esaú está teniendo una mala reacción a esa injusticia. Instead of being able to celebrate his brother, he wants to kill him. Y en vez de estar disponible para celebrar junto con su hermano, él planea matarlo. Esau is so envious of Jacob that he wants to kill him for being blessed. Esaú tenía tanta envidia por su hermano que planeó asesinarlo. Even though God was behind the blessing. Aun cuando Dios estaba detrás de la bendición. So we may not know why things are unfair in our life, but maybe God's behind it. Entonces, no sabemos a veces por qué padecemos injusticias, pero es posible que Dios esté detrás de esa injusticia. Our job is to act correctly in the situation we're given. Nuestro trabajo es reaccionar correctamente en la situación que se nos presenta. We are not to envy the lives of others. No tenemos por qué envidiar la vida de nadie. It never helps us to look at someone else's life and want what they have. Y tampoco andar viendo o escudriñando la vida de otros para ver qué es lo que tienen. Genesis 37:4. Génesis capítulo 37, versículo 4, dice lo siguiente. Dice, y viendo sus hermanos que su padre lo amaba más que a todos sus hermanos, le aborrecían y no podían hablarle pacíficamente. If you know this story, Joseph was favored by his father. Conocemos la historia de José, que era el favorito de su padre. They were 12 brothers together from 4 different moms. Eran 12 hermanos diferentes de 4 madres distintas. Of course, it's a situation ripe with conflict. Claro que es una situación en la que van a surgir conflictos. When have you ever seen 4 different mothers with the same man work out well? ¿Cuándo han visto que las cosas puedan funcionar bien entre 4 madres con un solo hombre? Eso no funciona. And the father liked Jacob more than all the rest. Y de pronto el papá hace favoritismo con José más que con los otros. Maybe it's not right, but it's what happened. No es correcto, por supuesto, pero es lo que sucedió. And the brother's reaction was even more sinful. Y la reacción de los hermanos fue mucho más pecaminosa. They couldn't celebrate Joseph because they were so envious. Ellos pudieron haber celebrado junto con José, pero tenían demasiada envidia. They too wanted to kill their own brother. Ellos todos juntos querían matar a su hermano más pequeño. They had no peace between him and their brothers. No había paz entre ellos y su hermano. And they hated him Y lo odiaban, lo aborrecían because of envy. por causa de la envidia. This is an important thing to notice about envy. Esto es algo muy importante de conocer acerca de la envidia. It is often between brothers or between sisters. A veces se da mucho entre hermanos y entre hermanas. We rarely envy our children. Rara vez vamos a envidiar a nuestros hijos. We want the best for them. Queremos lo mejor para ellos. We give things to them to make Le them damos successful. cosas a ellos para que sean exitosos. We rarely envy our fathers. Rara vez envidiamos a nuestros padres. Our fathers were supposed to provide for us. Nuestros padres se supone que deben proveer para nosotros. You don't envy your father for making more money than you.
Tú no envidias a tu papá porque está haciendo más dinero que tú, but you would probably envy your brother for having more than you. pero es más probable que llegues a envidiar a tu hermano porque tiene más que tú. The same beyond our biological brothers. Y eso es con nuestros hermanos biológicos, But our friends, our close peers that are close to us in age or stage of life. pero también aplica para aquellos que son nuestros amigos, aquellos que son nuestros contemporáneos, los que están en nuestro nivel. We are more likely to envy our brothers than someone older or younger than us significantly. Estamos más propensos a envidiar a nuestros hermanos que a alguien que sea mucho más grande o mucho más pequeño que nosotros. It's important to note that this is how envy can sneak into our lives. Y es importante entender cómo la envidia se puede entretejer y esconderse en nosotros, It often ruins families. porque generalmente arruina familias, It often ruins friendships arruina amistades, because when we can't celebrate someone else's success, it divides us. porque cuando no podemos celebrar y festejar el éxito de otros, eso nos divide. And this is an epidemic in the church as well. Y esta es una epidemia en la iglesia. We can't celebrate the goodness that God is doing in others' lives. Nos cuesta celebrar la bondad que Dios está derramando en otros. Instead, we envy them. En vez de eso, los envidiamos. We want what they have Queremos lo que ellos tienen, instead of being able to celebrate what God is doing in their life. en vez de celebrar lo que Dios está haciendo en sus vidas. So what else does the scripture say about envy? ¿Qué más dice la escritura acerca de la envidia? Proverbs 14:30. Proverbios 14:30. Dice, el corazón apacible es vida de la carne, mas la envidia es carcoma de los huesos. Envy makes the bones rot. La envidia corroe los huesos. Can you see any of the bones in your body? ¿Puedes ver alguno de los huesos en tu cuerpo? No, that they're covered up by your skin and your muscle. No, porque están cubiertos por nuestra piel y nuestros músculos. But if your bones were rotting, you would have a big problem. Pero si tú pudieras ver tus huesos cuando tienes un gran problema, You may look like a nice person on the outside, puede ser que por fuera te veas muy bien como una persona bien. you may have a great smile and be very friendly. Puede ser que tengas una gran sonrisa y seas muy amistoso. But if your bones are rotting from envy, it will come out. Pero si tus huesos están siendo corroídos por la envidia, eso va a salir a flote. Your Christian life will have major problems. Tu vida cristiana va a tener grandes problemas. And if you're like me, your anger in certain situations will be more because of envy. Y si tú eres como yo, eso va a producir que te enojes ante ciertas situaciones por la envidia. Envy will steal your peace, even when God is blessing you. La envidia te va a robar la paz, aun cuando Dios te esté bendiciendo. Envy will make your bones rot. La envidia va a carcomer, va a roer tus huesos. But a tranquil heart gives life to the flesh. Pero aquí acabamos de leer que el corazón apacible es vida de la carne. Again, in Proverbs 23:17. Otra vez en Proverbios 23, versículo 27, dice 23, 27. 23:17. 23, 17. Proverbios 23, 17 dice, no tenga tu corazón envidia de los pecadores, antes persevera en el temor de Jehová todo el tiempo.
Gotta pull mine. Let not your heart envy sinners. No tenga tu corazón envidia de los pecadores. The scriptures address how it can be easy to want what a sinful person has. La escritura nos está mostrando aquí cómo podemos tener envidia incluso de los pecadores. People can become very rich by unrighteous gain. La gente se puede llegar a volver muy rica haciendo lo malo. You can sell a lot of drugs and make money very quickly Puedes vender muchas drogas y hacerte rico muy rápido, for a lot less sweat than working other jobs. por muchísimo menos sudor que en cualquier trabajo normal. You can use violence to enforce your way of life. Puedes ahora sí que esforzarte mucho en tu propia vida. And you can cheat others to get more money for yourself. Y puedes engañar a otros para hacer más dinero y hacerte rico más rápido. But God tells us not to envy sinners, but continue in the fear of the Lord all the day. Pero Dios nos dice, ¿sabes qué? No tengas envidia de los pecadores, más bien persevera en el temor de Dios todo el tiempo. Because envy is very dangerous. Porque This enemy can steal your joy. este enemigo también roba tu gozo. This enemy rots your bones. Este enemigo carcome tus huesos. This enemy ruins your friendships. Este enemigo arruina tus amistades. This enemy divides your community. Este enemigo divide tu comunidad. Mark had a real gift for public speaking. Mark tiene un regalo real en el hablar en público. He had a face that was so handsome, like a movie star, and a body that was built like The Rock. Él tiene un rostro que es como el de una estrella de cine y un cuerpo como el de La Roca, ¿no? Escultural. He was so charismatic and everybody loved him, Era tan carismático y todo el mundo lo amaba, except James. excepto por James. James worked with Mark, James trabajaba con Mark, but James was a little bit quieter and more thoughtful. pero James era un poco retraído y silencioso. He couldn't stand Mark because everybody wanted to look at Mark. No podía ponerse junto a Mark porque todo el mundo quería hablar con Mark. James was more thoughtful and probably better at thinking through big ideas. James era más inteligente y tal vez tenía ideas más brillantes. James had the right idea for many different decisions. James tenía la idea correcta para muchas decisiones, But over and over again, James was overlooked because of Mark's charisma. pero una y otra vez James era menospreciado por causa del carisma que tenía Mark. Even though they worked for the same goal, James did not like Mark. Aun cuando Mark y James trabajaban para el mismo objetivo, James no concordaba con Mark. The envy was rotting his bones. La envidia estaba carcomiendo sus huesos. Let's look at the book of James in the Bible. Vamos a ver el libro de James, así es como se llama el libro de Santiago en inglés, James. Yeah. James 3:13 through 18. 18. Through the end of the chapter. James 3:13. Ok. Santiago capítulo 3 del 13 al 18. Dice, ¿quién es sabio y entendido entre ustedes? Muestre por la buena conducta sus obras en sabia mansedumbre. Pero si tienen celos amargos y contención en su corazón, no se jacten ni mientan contra la verdad, porque esta sabiduría no es la que desciende de lo alto, sino terrenal, animal, diabólica. Porque donde hay celos y contención, allí hay perturbación y toda obra perversa.
Pero la sabiduría que es de lo alto es primeramente pura, después pacífica, amable, benigna, llena de misericordia y de buenos frutos, sin incertidumbre ni hipocresía. Y el fruto de justicia se siembra en paz para aquellos que hacen la paz. James says that selfish ambition and bitter jealousy are not wisdom from above. Santiago dice que la jactancia, los celos amargos y la contención no vienen de Dios. He says it's earthly, unspiritual, and demonic. Simplemente dice que son terrenales, animales y diabólicos. This is not the way of wisdom. Esta no es el camino de la sabiduría. This envy is a work of the flesh, La envidia es una obra de la carne and it shows up even in the church. y se muestra mucho en la iglesia. I was experiencing disorder and every vile practice. Yo estaba experimentando ese desorden en lo que yo hacía. I had turmoil in my own soul from what I was experiencing. Yo tenía mucho dolor y congoja en mi corazón por lo que estaba experimentando. And these scriptures helped me understand what was happening. Pero las escrituras me ayudaron a entender lo que estaba sucediendo. Let's continue in chapter 4. Continuemos en el capítulo 4. James 4, let's go 1 through 6. Santiago James 4. capítulo 4 del 1 al 6. Dice, ¿de dónde vienen las guerras y los pleitos entre ustedes? ¿No es de sus pasiones las cuales combaten en sus miembros? Codician y no tienen, matan y arden de envidia y no pueden alcanzar. Combaten y luchan, pero no tienen lo que desean porque no piden. Piden y no reciben porque piden mal para gastar en sus deleites. Oh, almas adúlteras, ¿no saben que la amistad del mundo es enemistad contra Dios? Cualquiera pues que quiera ser amigo del mundo se constituye enemigo de Dios. ¿O piensan que la escritura dice en vano, el espíritu que él ha hecho morar en nosotros nos anhela celosamente, pero él da mayor gracia? Por esto dice, Dios resiste a los soberbios y da gracia a los humildes. What causes quarrels and fights among you? ¿Qué es lo que produce los pleitos y las guerras entre nosotros? This was the question I had. Esta es la pregunta que yo tenía. People were fighting in my workplace. La gente estaba peleando en mi lugar de trabajo. People were fighting at my church. La gente estaba peleando entre sí en mi iglesia. People were not trying to understand the other person. La gente no estaba tratando de comprender a la otra persona. Everybody wanted more power to make the decisions. Estaban compitiendo por tener más poder o por tomar las decisiones. Everybody wanted the promotion. Todos querían ser promovidos. James says that, is it not this, that your passions are at war within you? Santiago dice que esto viene de las pasiones que combaten en nuestros miembros. You desire and you do not have. Es un deseo que no tienes. So you murder. Entonces, asesinas. You covet and cannot obtain. So you fight and quarrel. Codicias y no tienes, por eso matas y ardes de envidia. This is envy. Esta es la envidia. This is what caused Cain to kill Abel. Esto es lo que produjo que Caín asesinara a Abel. Cain wanted God's favor. Caín quería el favor de Dios. Jacob was envied by his brother Esau. Jacob fue envidiado por su hermano Esaú. He wanted God's favor. Él quería también el favor de Dios. James says you do not have because you do not ask. Y Santiago nos lo dice claramente. Pides y no tienes porque, no tienes lo que deseas porque no pides.
He says you ask and you do not receive because you ask wrongly, just for your own passions. Y luego dice, y pides y no recibes porque pides mal para tus propias pasiones. You adulterous people, do you not know that friendship with the world is enmity with God? Oh, almas adúlteras, ¿no saben que la amistad del mundo es enemistad contra Dios? We are the people of God. Somos la gente de Dios. We don't get to live the ways of the world. No debemos vivir como vive la gente del mundo. There is no peace like being with God. No hay mayor paz que estar con Dios bien. There's no benefit or favor like being close to God. No hay mayor beneficio ni favor que estar cerca de Dios. No favor with the guards. No hay favor con los guardias. No special treats being slipped through the gates. No tratos especiales para pasar por las puertas. No unfair good treatment on your behalf. No el maltrato o la injusticia detrás de ti. None of the things we can envy will be like the closeness that God has to our hearts. Ninguna de las cosas que podamos llegar a envidiar en esta vida se pueden comparar con la paz de Dios. This envy is so dangerous. La envidia es tan peligrosa. Miguel's neighbor had a lot of activity at his house. El vecino de Miguel tenía mucha actividad en su casa. Miguel was watching out his window to see what all was going on. Miguel siempre estaba mirando a través de su ventana para ver qué estaba pasando al lado. Miguel was watching all sorts of new updates come in as they redid the outside of the house, gave it a new paint job. Y de pronto, pues Miguel se dio cuenta que estaban remodelando la casa, la estaban pintando, la estaban arreglando. Trucks pulled up and brought new furniture into his house. Y de pronto, pues venían, pues, camiones para dejar muebles y cosas nuevas. Miguel was thinking he must be spending so much money on all of these things. Miguel de pronto dijo, uy, ese debe estar gastando una fortuna para poder adquirir todas esas cosas. And Miguel began to resent his neighbor. Y Miguel empezó a resentirse con su vecino. He should have been happy that his neighbor was getting all of these good things. Debería haber estado contento de que su vecino estaba estrenando todo. Instead, Miguel couldn't control his own desire for what his neighbor had. Y entonces, pero Miguel no podía controlar sus propios deseos acerca de lo que estaba obteniendo su vecino. Miguel just wanted what his neighbor had. Miguel simplemente quería lo que su vecino tenía. And it stole the contentment that Miguel had with his own home. Y le quitó a Miguel el contentamiento que tenía para con su propia casa. Envy steals our peace. La envidia nos roba la paz. It causes quarrels and conflict among us. Provoca pleitos y conflictos entre nosotros. So we must fight it. Entonces tenemos que pelear contra ella. One last story of where envy causes murder in the Bible. Una última historia de cómo la envidia provoca asesinatos en la Biblia. Mark 15:10. Marcos 15:10. Dice Pilato, porque conocía que por envidia le habían entregado los principales sacerdotes. It was for envy that Jesus was delivered up. Es por causa de la envidia que Jesús fue entregado. It was the religious leaders. Eran los líderes religiosos. It was the people who knew the Bible. Era la gente que conocía la Biblia. It was the people who knew how to pray. Era la gente que sabía cómo orar. They envied Jesus because he was a better religious leader than they were. Ellos envidiaron a Jesús porque él era un mejor líder que ellos. They envied that when God came in person, he did a better job than they did.
Ellos envidiaron a Dios porque cuando Dios vino hizo un mejor trabajo que lo que ellos estaban haciendo. Instead of celebrating that this new prophet had new miracles to give, Y en vez de celebrar a este nuevo profeta que estaba haciendo muchos milagros, they envied him. lo envidiaron. Instead of being glad that they got a new all-star on their soccer team, they envied him. Y en vez de estar celebrando, oye, tenemos a la mejor estrella en el equipo de fútbol, lo envidiaron. They didn't want Neymar on their team because he made them look bad. O sea, en vez de que hubieran aprovechado eso para ellos ganar, se pusieron en contra. So much, they were so mad that they decided to have the crowd kill Jesus. Estaban tan enojados que contagiaron a la multitud para que pidieran que mataran a Jesús. And it was so obvious that Pilate, the leader, the judge of that day, could tell that it was from envy. Y es muy obvio que Pilato, que era el juez, que era el líder que tenía que decidir acerca de eso, se dio cuenta inmediatamente que era por envidia que lo estaban haciendo. They were so envious of Jesus's fame and miracles that they wanted him killed. Tenían tanta envidia de la fama de Jesús y de sus milagros que pues llegaron a asesinarlo. All Jesus had done was good. Todo lo que hizo Jesús fue bueno. He was an innocent man. Era un hombre inocente. God was working through him. Dios trabajaba a través de él. But when others saw that, they wanted it for themselves. Pero cuando otros vieron eso, se molestaron mucho. They couldn't handle that being someone else. Ellos querían lo que él tenía, lo que no era de ellos. And it led to the death of our Savior. Y eso condujo a la muerte de nuestro Salvador. We cannot think that we're above this, that we could be protected from envy ourselves. Tenemos que entender que no estamos exentos de sentir envidia y que estamos por encima de esto y que nunca nos va a pasar. It's a very elusive enemy for all of us. Es un enemigo muy elusivo, muy engañoso para todos nosotros. It sneaks in every day. Está todo el tiempo, está allí intentando atraparnos. So what do we do? Entonces, ¿qué es lo que debemos hacer? How can God help us fight envy? ¿Cómo Dios nos puede ayudar a pelear, a vencer la envidia? We need to know how to fight this. Tienes que saber cómo pelear esto, cómo combatir esto. First, we have to identify the enemy. Primero, tenemos que identificar el enemigo. The United States has a department called the CIA. En los Estados Unidos hay un departamento que se llama la CIA, The Central Intelligence Agency. la Agencia Central de Inteligencia. This agency sends people all over the world to spy. Esta agencia envía espías por todo el mundo para espiar, so that we can know our friends and our enemies. para que podamos conocer nuestros amigos y nuestros enemigos. We have to send the CIA into our lives to discover where the enemy is. Tenemos que enviar a nuestra propia CIA en nuestras vidas para identificar a nuestros enemigos. Part of what I hope to do today is expose the enemy. Parte de lo que he hecho hoy es exponer al enemigo. I hope you know what it looks like more to be able to fight it. Yo espero que tú hoy hayas aprendido cómo identificarlo y cómo es para que puedas combatirlo. I hope you realize that it can be easier to envy your brother. Que es importante que sepas que es muy fácil la tendencia que tenemos de envidiar a nuestros hermanos. Maybe you'll understand why your daughters are fighting with each other as sisters. Espero que ahora entiendas por qué entre tus hermanas o hermanos hay pleitos entre ellos. I want you to know that when there's difference in talent, envy can show up.
es que hayas entendido que cuando hay diferencias en los talentos, eso produce envidia. That when God blesses people differently, envy will Que be cuando aroused. Dios bendice a las personas de manera diferente, la envidia aparece. But envy rarely looks at the full picture. Pero la envidia nunca se muestra en su totalidad. Envy sees what he has, but it doesn't look at how hard he had to work to get it. La envidia únicamente te muestra, mira lo que tiene, pero nunca te muestra todo lo que tuvo que trabajar o lo que hay atrás para que pudiera tener eso. So we have to identify this enemy. Tenemos que identificar plenamente a este enemigo. Secondly, we have to confess the sin. Segundo, tenemos que confesarlo como un pecado. A pastor said he likes to name his sin with the worst title possible before he confesses it. Un pastor una vez dijo que a él le gustaba nombrar los pecados de la manera más horrible antes de confesarlos. He doesn't just say, "Oh God, I'm feeling a little bit unhappy because of these things." O sea, él no oraba de, ay, padre, me siento un poquito triste por estas cosas que están pasando. He says, "God, woe is me because I'm envying my brother." No, lo que él hace es, Padre, ten misericordia de mí, soy horrible porque tengo envidia de este hermano. I confess my sin of envy to you, God. Te confieso mi pecado de envidia a ti, Señor. Please eradicate this from my life. Por favor, erradica esto de mi vida. Psalm 51, David says, "Cleanse my heart, O God." En el Salmo 51, Dios le dijo a Dios, limpia mi corazón. Just like we would pray to be cleansed of sexual sin, Tal y como oraríamos o como clamaríamos para que Dios nos limpie de un pecado sexual. just like we would want to be cleansed of sin from hurting someone else physically. Tal y como le confesaríamos nuestro pecado a Dios cuando hemos hecho daño físico o emocional a alguien. We must confess the sin of envy. Tenemos que confesar la envidia como un pecado grave. That is where we invite the doctor to come heal us. Y ahí es cuando invitamos al doctor para que nos cure. This is where God can really help to heal the pain of envy. Y ahí es cuando de verdad Dios puede obrar para curar y quitar ese dolor que produce la envidia. So we identify the enemy. Entonces identificamos al enemigo, We confess the sin, confesamos la envidia como un pecado and love the Lord your God. y amamos al Señor nuestro Dios. 1 Corinthians 13, Primera de Corintios 13, when Paul talks about love, cuando Pablo habla acerca del amor, he says that love does not envy. dice que el amor no tiene envidia. Love does not envy. El amor no es envidioso. So if we have love, Entonces, si tenemos amor, we will not have envy. no le vamos a dar lugar a la envidia. Let us get this love. Vamos a obtener amor. It may be easy for us to say, yes, of course I love the Lord my God. Es tal vez fácil para nosotros el que pues digamos, sí, yo amo al Señor. Of course we say, I love my neighbor. Claro, yo amo a mi vecino, But maybe we don't love as fully as we ought to. pero tal vez no estamos amándolo plenamente como deberíamos hacerlo. Maybe we still need God's help in this area. Tal vez todavía necesitamos la ayuda de Dios en esta área. If envy shows up, our love is not perfect. Si la envidia se manifiesta, nuestro amor no es perfecto, Because love does not envy. porque el amor no tiene envidia. So let us grow in our love for God. Entonces vamos a crecer en nuestro amor por Dios. The more we love God and we fear him only, we won't care about what others have. Y lo más que amemos a Dios y estemos conscientes de su bondad, menos nos importará lo que otros tienen u obtienen.
You won't envy the person who got a lighter sentence than you. Tú no vas a envidiar a las gentes que tienen más cosas o cualidades que tú. You won't envy the person who spent less time in prison. Tú no vas a envidiar al hombre que pasó menos años en la cárcel. The more we look to God, the less we can see our own self. Porque lo más que nos concentramos en Dios, lo menos que nos vemos a nosotros mismos. When we truly love our neighbor, we can't envy him. Cuando realmente amamos a nuestro prójimo, no podemos envidiarlo. When you see Jacob's success, you don't want to kill him. Cuando ves el éxito de Jacob, tú no lo quieres matar. When Joseph is favored by his father, you will be grateful that he got such good things. Cuando José fue el favorito de su padre, pues tú te vas a alegrar de que él haya sido, de que eso le haya pasado. When Mark is good looking and has charisma, you'll be glad for him. Cuando Mark tiene, pues es guapo y tiene mucho carisma, tú vas a estar contento con eso. When Miguel has a neighbor put good things in, he'll be happy for those things. Cuando Miguel estrena todo nuevo en su casa y la remodela, vas a estar contento por él. Love makes us celebrate what others have. El amor nos hace celebrar las victorias y los logros de otros. It's a much happier way to live. Es una manera de vivir mucho más feliz. And only God can transform our hearts in this area. Y solamente Dios puede transformar nuestro corazón en esta área. God has to touch our hearts in this Dios area. tiene que tocar nuestro corazón en esta área. Envy is too strong for us to fight ourselves. La envidia es muy fuerte para que nosotros la podamos combatir solos. We need God's help every day. Necesitamos la ayuda de Dios todos los días. When I began to discover how much envy was hurting my life, Cuando yo empecé a descubrir cuánta envidia tenía y cómo estaba dañando mi vida, I began a road to healing. empecé una ruta hacia la sanidad. Instead of just being angry at the injustice, I saw how I was envying what others had. En vez de yo estar enojado por las injusticias o tener envidia por lo que otros tenían. Even though what was happening to me was wrong, I didn't have the envy as much. Aun cuando, can you say that again? Even though what was happening to me was not right. Entonces tenía menos envidia cuando empecé a hacer, yes, I got it. Cuando empecé a hacer esto, aun cuando la injusticia seguía allí, ya no sentía envidia, y aun cuando lo que me pasaba no era bueno, tampoco la sentía. With God's help and the scripture's knowledge, I could rise above the situation of injustice. Porque con la ayuda de Dios y el conocimiento de las escrituras podía ponerme por encima de la injusticia y de todo lo demás. I could have peace that surpasses understanding. Yo podía tener paz que sobrepasaba todo entendimiento. Because God is with us. Porque Dios está con nosotros. And I hope he will be with you in this way. Y espero que sea así para contigo. I hope that he will protect you from others' envy when he Espero blesses you. que Dios te proteja de la envidia de otros. Because that's very painful too. Porque eso es muy doloroso también. But let us not hurt others with our own envy. Pero no lastimemos a nadie por nuestra envidia. But let us run to God and love him with all our heart, soul, mind, and strength. Dejemos todo en las manos de Dios, amemos a Dios con todo nuestro corazón y con todas nuestras fuerzas. Let us pray. Vamos a orar. God, watch over these people who you love and care for so much. Padre, te pido por cada uno de estos hombres a quienes tú amas tanto y te importan tanto. God, I know that you love them and that your hand is upon them. Padre, yo sé que tú los amas profundamente y que tu mano está sobre cada uno de ellos. God, you want good for them and not evil. Padre, tú tienes cosas buenas para ellos y no malas. Would you shine your favor over their lives? Que tú brilles con tu favor sobre sus vidas.
particularly for those suffering in prisons right now. particularmente para aquellos que están sufriendo dentro de una cárcel ahora mismo. We pray for your peace that surpasses understanding. Oramos por que los llenes de tu paz que sobrepasa todo entendimiento. We pray for the comfort of your Holy Spirit. Te pedimos por el consuelo de tu Espíritu Santo. We pray that your presence would help them to overcome any feelings of envy. Te pedimos que tu presencia sobrepase cualquier sentimiento de envidia en sus vidas. That even when they're in difficult circumstances, you are with them. Que aun cuando estén en circunstancias difíciles, tú estés con ellos. God, you walk with each of us differently. Que tú camines con nosotros de manera diferente. Help us to walk with gratitude. Ayúdanos a caminar con gratitud. Help us to not look to the right or to the left. Ayúdanos a no ver ni a la diestra ni a la siniestra. Help us not to envy our brother, Ayúdanos a no envidiar a nuestros hermanos, but let us only be faithful to you with our gifts. sino que seamos fieles a ti, agradecidos por tus bendiciones. God, this enemy is too strong for us. Padre, este enemigo es demasiado fuerte para nosotros. Give us your strength. Danos Fight. tu fortaleza, You must fight for us. que tú pelees por nosotros. Be close to us, God. Sé con nosotros, Dios. Watch over your children and show them your love today. Guarda a cada uno de nuestros hijos y a cada uno de nuestros seres queridos hoy. In Jesus' name, amen. En el nombre de Jesús. Amén. Amén.